Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 6 tarík Februari 2019, buidbaror hóbor, aññí mastor Nurul Kodor, Voice of Rohingyar midiyar torfóttun aijjar hóboror surki. Ruáingga musolman ókkolor uore Bormar decór hókumotor torfóttu zulum goijjé dé iínor babote Enjelina Joliye becá-becí guccá zahir goijjé. 2008-or kanun bodolibar komiti bañdíbolla buliyóre gotaháilla palimentor mazé mocuwara goijjé. Arkan estetor eén hodé toón híyanor mazé militarir garíyore Arkan armiye bom fuçáiye. Butidongor elakat Ruáingga Town hodé fara híyanor mazé border guard lunding adde militari ókkol goliyóre becá-becí ottisari gorér. Hóboror tofsil. UNHCR or especial nomainda Hollywoodor actress Angelina Jolie hodé híba ehón Bangladecór mazé sófor goijjé dé thaimot gotaháilla biínna 10 baze Bangladecór Kutufalong rifujir kemfor mazé asé dé Ruáingga musolman ókkollói aiyóre dol óiye. Ruáingga musolman ókkollói aái dol óiye dé thaimor mazé Ruáingga musolman ókkolóre Bormar decór hókumotóttu zulum goijjé dé iín adde maiyafuain ókkolóre Bormar decór security force e rape goijjé dé iínor hálot ókkol beggúlun cúndor goríyóre Angelina Jolire buzáiye. Angelina Joliye Ruáingga musolman ókkolór uore zulum goijjé dé iínore fúniyóre becá-becí ocánti óiyoré Bormar decór hókumotór uore guccá zahir goijjé. Híbaye Ruáinggar mamalare Bormar decór hókumotóttun fáisala gorí diya foré dé héndilla wada diya foribó én hoiyóre híbar boyanor mazé hoiyé. Angelina Jolie hodé híba Bangladecór mazé duk fadde Ruáingga musolmanor hálaliyótore saibólla dé Arkan estetor mazé Bormar decór security force e Ruáingga musolmanor maiyafuaindór uore zulum goijjé dé, rape goijjé dé mamala iínore saibólla buliyóre Bangladecór rifujir kemfor mazé aibólla buliyóre kucíc gorédde boóut deri thaimor, boóut motto thaim diyé, kintu híbattún oinno ham ókkol neelonor zoriya etodin fán aái nofaré. Yá Bangladecór mazé íba foóila sáator íba musafiri. Híbaye Bangladecór mazé duk fadde Ruáingga musolman ókkolólla modot lagedde iín adde Bangladecór mazé zaga doonor zoriya Bangladecór pablik ókkolór uore nuksan aiccé dé iínore saibólla buliyóre eke hom mazé Bangladecór mazé aiccé. Híba aijja Bangladecór Dhakar mazé zaiyóre Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasina, Bangladecór Foreign Minister A.K. Abdul Momen óite aró hókumotór uñsol tákkar zimmadar ókkollói dol óiyoré Ruáinggar mamalare hondilla goríyoré fáisala gorí faa foribó dé iínor babote mocuwara goríbar asé. Yían óilde Dhaka Tribune Newsor report. 2008-or kanun bodolibar komiti bañdíbar babote gotaháilla Bormar decór Piyetú Lueddor palimentor mazé mocuwara soillé. 2008-or kanunoré bodolibólla buliyóre bec palimen membor ókkolé sar, kintu kessú maincé 2008-or kanunoré nobodolibólla buliyóre sar. Gotaháilla 2008-or kanun bodolibólla buliyóre komiti bañdíbolla bút goijjé dé héçe 21 zone 2008-or kanun bodolibólla komiti bañdíbolla bút diyé, fañs zone kéñkua goijjé, ar sair zone mocuwara hísafe diyé. Bormar decór militarir torfóttun palimentor mazé nomainda hísafe zimmadar asé dé hítara NLD-r hókumotór torfóttu 2008-or kanunoré bodolibólla buliyóre zadde rasta íba kanuni rasta no, én hoiyóre gotaháilla mocuwara goijjé dé héçe militari házer no. Militarir torfóttu palimentor mazé nomainda hísafe zimmadar asé dé Umucó Momong hodé híte endilla hoiyé dé, 2008-or kanun bodolibar babote kanun honnúare bodolibó dé híbare agottún palimentor mazé tula foribó. Palimentor mazé tuliyóre palimene kobul goillé híbare beggúlune boiyóre mocuwara gorá foribó. Héndilla goríyoré 2008-or kanunoré bodole dé én hoiyóre militari zimmadar híte hoiyé. Militari zimmadar híte endilla hoiléyo NLD-r hókumotór torfóttu 2008-or kanun honó uggúa bodolito saádde no. 2008-or kanun guñça bodolibólla buliyóre saádde. 2008-or kanun bodolibar komiti bañdíbar babote gotaháilla mitinor mazé mocuwara goijjé dé hé mutabek aijja yó Pitonzu Lueddor palimentor mazé dui lombor naiyekaye mamala yíanoré aró motto mocuwara goríyoré palimentor mazé aijja fáisala goríbar asé én hoiyóre hóboror mazé leikké. Yían óilde VOA Burmese Newsor report. Arkan estetor Engor townor mazé Cóto adde Eng loiyóre rasta asé dé híbar mazé gotaháilla Bormar decór militarir gariroré bom salaiyé. Bormar decór militarir fañssán gari rasta híanottún zaiyóre 15 minit baade tinnúa bum fuitte, bum fuçonor zoriya gari nuksan nóoiyo, honóggua manúic gáilo nó, nómoriyó. Mog bagi adde militarir dormiyanor mazé Butidong, Ratidong, Punnajuén, Kyautó zaga ókkol inor mazé Mog bagi adde militarir dormiyanor mazé larái soler. Ehón Mog bagi adde militarir dormiyanor larái Arkan estetor en hodé zaga ókkol héçiyó fara giyói, en hodé zaga híanor mazé Arkan estetor thaimú táke dé zaga. Yián óilde RFA Burmese Newsor report. Butidongor elakar mazé Yuayu Thong buli hoiyóre fara asé dé, fara híanottún bekusuri Ruáingga musolman ekzonoré border guard Luntinge dóriyóre baade Pú Koncong hodé fara yíanor óicor muadde fara Raingomoré border guard Luntinge dóriyóre bon goríyóre ehón sáik gorér. Ogostor 3 taríkor mazé uggúa osinno maincóre pistol loiyóre dóriyóre baade hítare bon goríbolla kucíc gorédde thaimor mazé híte dagiyói hítare lot nofaiyóre uggúa no loiyóre boijjalker háñçadde manúic Muhámmod Zubair hoó híbare dóriyóre bon goijjé. Februari 4 taríkor mazé Yoncongottún fañs zon border guard Lunting Pú Kong hodé fara híanot aiyóre fara yíanor óicor mu Zomir Huson adde Raingom Idrisoré dóriyóre bon goríyóre loigiyói, loizaiyóre baade gáñthir mazé loizai sáik goijjé. Border guard Luntinge ar motto 13 lombor Terangor militarire foóñsai di. 13 lombor Terangor militariye sáik goríyóre baade Februarir 5 taríkor mazé Tombazaror border guard Luntingor gáñthir mazé foóñsai diyé. Gotá hailla dinot 1:30 baze Yonconor border guard Lunting adde 99 lombor Terangottún beggúne 30 zon foijjonto Lunting adde militari aiyóre Pú Kong hodé fara yíanoré sairó dhákottú gíriyoré zendilla mone hoó héndilla gorí ottisari goríyoré sáik goijjé. Sáik goríyoré baade fara híanottún fañs zon Ruáingga musolmanoré mosóitor mazé aníyoré dola goríyoré aijjíl. Híyar baade farar óicor mur bái mastor Robiulla hodé híbareyó dóriyóre ainné. Fañs zon Ruáingga musolman dóijjil dé híinoré eri di félaiyé, kintu mastor Robiulla hodé híbare dóriyóre border guard Lunting ókkolé loigiyói. Ehón fara híanor mazé border guard Lunting adde militari ókkolé dhoilla bodhoilla báhana lagaiyóre Ruáingga musolman ókkolóre ottisari gorédde yíanoré Ruáingga musolman ókkol becá-becí dhorot asé. Yián óilde Voice of Rohingyar midiyar report. Voice of Rohingyar hóbororé cúndor gorí diyan di fúinno dé yiánor mazé becá-becí cúkuriya. Voice of Rohingyar hóbororé saitó mone hoilé VOA Rohingya Daily News en hoiyóre YouTubeor mazé lekíle sai faribá.